อนนี้เราก็อยู่กันที่ซานฟรานซิสโกนะคะแล้วก็welcome toช่อง Maple Channel ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปเก็บแลนด์มาร์คทั้งหมดคือตอนที่มาไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวที่ได้อยู่ที่นี่90ชั่วโมงแล้วเพื่อนในไฟล์คนอื่นได้อยู่30ชั่วโมงแล้วเราก็ต้องอยู่เองคนเดียวอีก60ชั่วโมงก็คือแบบประมาณอีกเกือบ3วันที่ต้องอยู่คนเดียวแต่ว่าวันนี้ก็เลยเป็นวันที่จะตาม The Gang ไปเก็บแลนด์มาร์คต่างๆเช่นแบบพวก Golden Gate แล้วก็เปีย39เป็นวันเดียวที่จะได้แบบมีเพื่อนเที่ยวคิดว่าถ้าถ่ายรูปกับแบบ Golden Gate ข้างหลังเป็นสีแดงแล้วก็วิวแบบเขาเขียวๆหลังแดงๆแล้วก็เสื้อสีฟ้าน่าจะแบบสวยงามอีกอย่างก็คือซื้อกล้องมาเมื่อวานเดี๋ยวไปทดลองกล้องกันด้วย Oh, there's Biscoff. Looks really big. Ironic, huh? Do you know what it's called in French? It's called speculoos. Oh, speculoos. Yes, right. Size. Tea. I can hear them. Too early, they're still sleeping. We can try to communicate. Ung is like the sound that they make, like ung.อันนี้เพิ่งเซิร์ชดูนะคะที่น้องอุ๋มมาก็น้องอุ๋มก็จะขึ้นมาพักผ่อนย่อยอาหารแล้วก็ปรับอุณหภูมิซื้อมาแล้วก็เลี้ยงลูกคิว Cannot get over them Just do it. Yeah, just rip it. I like the sourness. ซุปปูกับถ้วยที่เป็นซาวโดนะอร่อยไปขึ้นรถเคเบิลคาร์กันที่เป็น Public Transportation ที่เก่าแก่มากๆในซานฟราน Should we take it? If we take 9 single ride and
1 out of 10? I'd say a 10. A 10? Very, very worth it for the $9. You can get it for free. For free, But even you for can get it for free. free then. But Yeah. don't do it. But don't do it. Oh, this is the plate number. Unlock. Okay. Get in. Good morning, Maple Risa. Start right. Should I press it from Yeah, you here? can press it. Just give us 1 minute to cover a few Woo! This experience makes no futuristic. Wow. Modern support will connect Waymo. Based on driving. Okay. Do you know there's a lot of Korean here? Koreans are everywhere. Everywhere. What's that? Building. Another Waymo. We're gonna go down. Whoa! Look at the wheels shaking. Oh, too close to these two cars. You can go. Okay. Thank you. Bye. Bye. Follow the crowd. And also, we want to go to the bookstore. Right, let's go. There's the gate. I never thought I would like California this much. Wow. We're gonna take a peek inside. Got it. So creamy, so matcha-y. I give a 9 out of 10. เรากำลังจะไปดู Fortune Cookie ทำนายกัน เป็นแบบ little alley
มายืนรอสายไหมสายไหมอยุธยาเยาวราชแต่ก็หอมมาจากถึงข้างนอกเลยให้คุกกี้ทำได้กัน Fortune cookie เขาแถมให้ด้วย อันนี้น่าจะคือแป้งที่เขาให้เรามาชิมกันเฉยๆเหมือนอะไรอ่ะก็แป้งหวาน แล้วก็คือทองหลอด ๆทองม้วน ทองม้วน ทองหลอดคืออะไร It's my first time doing fortune cookies. Really? You never order Chinese? Not in Not in the other States. countries. This is Okay. really American. It's not actually Chinese. I thought it was Chinese. Okay, ready? Ready? Oh, Wow. already! Okay. Shit. I broke it. Wait, it's a number. สำหรับหวยเหรอ Oh wait. On the other side. This is so true. Yeah, so true. It's a sign. High Street.กลิ่นอะกลิ่นที่นี่ที่แบบบ้านอันเนี้ยก็เหมือนเค้กมันเหมือนเค้กไหมดูสิมันเหมือนเค้กอะ Really good. Keep going! Keep going! ไม่หวานมาก ไม่หวานเกินไป Tarantino orange. Beautiful Mona Lisa. Oh my god. You do that? Trust me, you do that?